kanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırım Cumhuriyeti araba yollar hızmetiniñ reberi Aleksandr Nefödov işten boşatıldı. Bu aqta cumhuriyetniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. Bu qarar bugün regionnıñ yolbaşçısı Aqmescit rayonında çıqış ziyareti ile bulunğan soñ qabul etildi. Sergey Aksönov Qırım inkişafınıñ federal maqsatlı programması boyunca qurulğan yollarnı ve obyektlerni teftiş etti. Ни на одном объекте практически работы не велись. Сами графики к единой форме не приведены в данном случае. То есть просто написан сумбур, просто набор цифр вообще, которые там ни при сложении, ни вычитании, ни умножении в данном случае ничего не дадут. То есть абсолютно полный там хаос вообще. Причем всем, всеми службами это все согласовано. Начальник службы автомобильных дорог, увидели, на дорожных объектах не появлялся, подрядчика спрашиваем, хотя мы договаривались. То есть получается, что больше всех времени это у меня сегодня есть. И ну, если коллеги думают, что я буду за них работать, но они глубоко ошибаются, поэтому в данном случае решение справедливое, принято, но придут те люди, которые будут отвечать за действия свои, за свои слова. Если взяли на себя обязательства, подписали контракты, соответственно, в их функционал входит контроль, но они должны быть на объектах. Что же это такое? Aleksandr Nefödov Qırım Cumhuriyeti araba yollar hızmetiniñ reberi vazifesinde 2018 seneniñ dekabr ayından berli çalıştı. Bugün bundan evel Qırımnıñ naqliyat veziri vazifesinde Sergey Aksönovnıñ emiri ile Yevgeniy Isakov tayinlendi. Evelleri Yevgeniy Isakov Aqyarda naqliyat departamentiniñ müdiri muavini olaraq çalıştı. Yañı vezir tayinlemezden evel Qırımnıñ vitse-premyer veziri Yevgeniy Kabanov bu saada kuratorlıq etti. Azbar territoriyalarınıñ abadanlaştıruv, merkeziy rayon hastaneniñ kapital tamiratı ve feldşer-ebanay noqtalarınıñ quruluvı. Qırım Vezirler Şurasınıñ reisi Yuriy Gotsanük iş ziyareti ile Qarasuvbazar rayonında yol aldı. Nasıl obyektler grafiknen evel qurula, qaysıları ise grafiknen artta qala, cevaplarnı levhamızda taparsıñız. Tünevinki arzu bugün kerçekleşti. Qarasuvbazar rayonınıñ Şaban Oda köyünde medeniyet evi yanındaki park abadanlaştırıla. Bir yıldan soñ mında sana bala meydanı, qoşma ösümlikler ve yarıq peyda olacaq. İşleri ketişatını Qırım Vezirler Şurasınıñ reisi Yuriy Gotsanük teftiş etti. У вас контракт записан до, до 7 декабря, мы сдаем его раньше. Да, даже раньше. Bu ise endi Qarasuvbazarnıñ Sarı-Su mikrorayonında yerleşken bala bağçası. O, federal maqsatlı programma boyunca 160 bala içün qurula. Bücet 230 million rubleden ziyade. İşler grafikten 2 afta evel alıp barıla. Ведется в основном монолитные работы, плюс земляные с благоустройством небольшим. Заливаем перекрытие над вторым этажом. Ну и утепление цокольного этажа. И начинаем готовить здание к внутренней отделке на первом цокольном этаже. Obyektni 2021 seneniñ oktâbr ayında tapşırmağa planlaştıralar. Yañı yılğace bala bağçasını ekspluatatsiyağa tapşırmağa niyetleneler. Havfsız ve keyfiyetli. Seyitler Qarasuvbazar yolu aqqında tış hızmetçi böyle seslene. Onıñ uzunlığı 40 kilometrden ziyade. Obyekt 100 fayızğa azır. Kontraktnıñ fiyatı 700 million rubleden ziyade. Ну, ремонт дороги выполнен полностью. Готовимся к рабочей комиссии. Площадь покрытия составила 355 тысяч квадратных метров. Протяженность бортового камня составила порядка 1258 погонных метров. Qarasuvbazar rayonında feldşer-ebanay noqtalar quruluvını da teşkerdiler. Umumen yılnıñ soñunace rayonda 5 punkt ve bütün cumhuriyette 124 noqta ekspluatatsiyağa tapşırılmaq kerek. Bu ise endi Qarasuvbazarnıñ merkeziy rayon hastahanesidir. Mındaki hirurgiya bölüginde ve operatsion bloklarda kapital tamirat keçirile. Em de işler sıcaq temin etken trassanıñ qısımında alıp barıla. Hastahane 240 hastanı sığdıra bilecek. Epidemiologik vaziyet sebebinden infektsion bölük kenişlendi. Мы выделили еще одно здание на территории. Это терапевтическое здание, которое переведено в другое помещение и выделено под инфекционное отделение, так оно сейчас называется. Поэтому, если ранее на территории было одно инфекционное отделение двухэтажное, то сейчас два двухэтажных инфекционных отделения. Leyhanıñ büceti 42 million rubledir, amma işler grafikten arta qaluv ile alıp barıla. Поручил Заказчику Центральной районной больницы вместе с подрядчиком согласовать догонный график и те мероприятия, которые предусмотрены согласно графику, догнать. Значит, усилить работу, добавить количество людей. На объекте сегодня работает 15 человек. Это недостаточно для того, чтобы в сроки они, так сказать, провели работы. Поэтому дал поручение заказчику вместе с подрядчиком увеличить количество работников на объекте до 30-35 человек. Hastahane dekabrniñ 25-inde tapşırılamaq kerek. Sultane Bakal, Sevilâ Memetova, Asan Zivadinov, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Aqmescitte 20 asırnıñ efsanesi Amethan Sultan adlı fotoalbomnıñ taqdimlemesi olıp keçti. Kitapnı İsmail Gasprinskiy adına media merkez neşir etti. Onıñ tirajı 500 nusha. Unikal neşirge em efsaneviy uçucınıñ ayat yolu aqqında tarihiy malzemeler, em de Qırım müzeylerinden ve kitaphanelerinden vesiqalar ve fotomalzemeler kirdi. Bundan ğayrı uçucınıñ vatanında Alupka şeerinde hatıra markası olğan bediy konvert söndürildi. Bu müim mevzunıñ devamı bizim levhamızda. 500 nusha, yüzlerce saife, renkli fotoresimler ve olarnıñ meraqlı annotatsiyaları. 20 asırnıñ efsaneviy Amethan Sultan adlı albomnıñ müellifi Valeriy Basırov efsaneviy uçucı bulunğan Rusiyeniñ çeşit köşelerinden yollanğan malümatnı topladı. Kitap yaratıluvında episi detaller teşkerildi. Сложно очень было, потому что не было тех материалов, которые необходимы были. Фотографии, естественно, все были старые, и надо было уточнять каждую фамилию, надо было уточнять тех людей, которые есть, надо было редактировать эти снимки. Unikal neşirge em Qırımda doğğan uçucınıñ ayat yolu aqqında tedqiqiy malzemeler em de Qırım müzeylerinden, kitaphanelerinden ve şahsiy arhivlerden vesiqalar ve fotomalzemeler kirdi. Я считаю, что такие мероприятия должны проходить, должны быть преемственность поколений, когда старшее поколение передает свой опыт, знания, основы, устои более молодому поколению. Uçucı doğğan Alupka şeerinde ise markası olğan bediy hatıra konvert söndürildi. Bunıñ içün mahsus poçta ştempelini yarattılar. Onıñ üstünde qaramanımız tasvir etilgen. Первый раз его гасили к 75-летию Победы 8 мая, но потом мы обратились повторно и попросили изготовить штемпели, провести повторное спецгашение. Bundan ğayrı Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı müzeyinde sergi açıldı. Onı Amethan Sultan işleriniñ devam eticileri dep adladılar. Bu yerde fotomalzemeler ve aviatorlarnıñ ayatiy yolları aqqında ikâyeler taqdim etildi. Olarnıñ çoqusı efsaneviy uçucınen şahsnen tanış ediler. Это командиры частей, подразделений, соединений военно-воздушных сил, командиры больших летательных аппаратов. Их у нас на сегодняшний день более 50 мы только набрали, а их очень много. Участники Великой Отечественной войны, крымские татары, а их более сотни. Şanlı uçucı qorqu bilmez asker em de aviatsion ve kosmik tehnikanı sınağan istidatlı insannıñ adı Vatanımıznıñ qaramaniy yılnamesine altın ariflerinen yazılğan. Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ 100 yıllığına bağışlanğan tedbirler devam ete. Efsaneviy uçucığa bağışlanğan abideniñ tantanalı açıluvı Aqmescitte onıñ adını taşığan meydanda oktâbrniñ 25 künü olıp keçecek. Güzel Mambetova, Lenuza Barsitova, Alim Ametov, Arsen Fokala, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırım kurort ve turizm vezirliginiñ hadimleri otel ve şifahanelerde reydler keçirilüvini devam eteler. Bu sefer olar Aqmescit musafirhanelerinde epidemiyağa qarşı çareler baqıluvını teşkerdiler. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Обеззараживание воздуха, рециркулятор вижу у вас. Один и... на ресепшене, один рециркулятор в холле стоит. Да, хорошо. Qırım paytahtındaki musafirhanelerniñ birinde kirişte ziyaretçilerni endi alışqalı standartlar boyunca qarşılaylar. Maska olğanı teşkerile, termometriya ve eller antiseptiknen sürtilüvi. Tek bundan soñ içerge kirmek mümkün. Yelena Farmanova musafirhanede çoqtan berli çalışa. Ayta ki, pandemiya devirinde temizlik boyunca talaplar biraz deñişti. После выезда гостей мы дезинфицируем санузел, снимаем постельное белье, обрабатываем парогенератором. При завершении уборки включаем озонатор. Sanitar çareler baqıluvı musafirhane biznesiniñ episi hadimlerinden talap etile. İstisna yoq. Мы проводим измерение термометрии. В первую очередь, конечно, это сотрудников, которые приходят на работу. Ведется учет. Во вторую очередь мы фиксируем термометрию наших гостей. Ozonator yardımınen odanıñ içinde dezinfektsiya keçirile. 30 daqqadan soñ yañı musafirlerni davet etmek mümkün. Что касается загрузки, точную цифру не могу сказать, но загрузки сейчас, естественно, упали, потому что каждый человек переживает за свое здоровье, и очень мало туристов, мало командировочных, которые посещают отель, поэтому в сравнении с прошлым годом в этот же сезон, ну, где-то на процентов 15-20 загрузки упали. Otelniñ restoranına ziyaretçiler maskalar kiyip kireler. Olarnı tek aşağan vaqıt çıqarmaq mümkün. Savutlar episi termik işlevden keçe. Обработка верхней поверхности, социальная дистанция. То есть все столы у нас расположены по полтора метра друг от друга. Qırımnıñ kurort ve turizm vezirligi yarımada otelleri ve şifahaneleri boyunca reydler keçirilüvini devam ete. Obyektler tolu olması evelki kibi yüksek qala. Задача этих рейдов не накладывать штрафы, не кого-то привлекать к ответственности, а добиться того, чтобы все актуальные требования Роспотребнадзора, а значит требования безопасности сегодня и для наших гостей, и для крымчан, неукоснительно соблюдались. Qırımnıñ yerleşüv obyektlerinde teşkerüvler sanitar-epidemiologik vaziyet bunı talap etkence devam etecek. Sultaniye Bakal, Violeta Timofeeva, Arsen Fukala, Millet içün. Soñki sutka devamında Qırım hastahanelerinden 94 kişi koronavirustan tedaviylenip evge qaytarıldı. Kovid infektsiyası da 163 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov öz içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen pandemiya başlağandan berli Qırım Cumhuriyetinde 7000-den ziyade, yani 7333 koronavirus hastası belgilendi. Sağlıq saqlav vezirligi bergen malümatqa köre, daa bir adam vefat etti. Umumen regionda bütün devirde 113 kovid hastası vefat etti. Yahşı olğanlarnıñ sayısı 4000-den arttı. Bu 4021 kişini teşkil etti. Sergey Aksenov qırımlılarnı cemaat toplanğan yerlerni ziyaret etkende maskalar kiymege ve 2 metrlik havfsızlıq mesafe qaldırmağa çağırdı. Cürçi qasabasınıñ merkeziy rayon hastahanesinde tolu şekilde alıp barıla hocalıq korpusını ve bala poliklinikasınıñ binası yañılatalar. İşler Devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı programma çerçivesinde alıp barıla. Obyektniñ rekonstruktsiyası nasıl basamaqta olğanını Sabina Deniyeva tarif ete. Lidiya Duyçenko Cürçi rayonında 45 yıldan berli yaşay. Ayta ki, yerli merkeziy hastahanede iç olmadım kosmetik tamirat yapılğanı aqılında yoq. Я знаю, насколько это важно сделать ремонт в поликлинике, особенно детскую, конечно, поликлинику, потому что, сами понимаете, сколько лет прошло, и как-то вот было непонятно, что делать, как быть. И слава богу, вот это все, так сказать, осуществилось. İşler Devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı programma çerçivesinde alıp barıla. Aşayt blokundan ve çamaşır yuvulğan yerden ibaret olğan hocalıq korpusınıñ tamiratına 35 million ruble ayırıldı. Ög körüşiniñ rekonstruktsiyasına ve tışqı işlerge 11 million ruble. Специальной техники здесь нет, в основном леса устанавливают. И три человека, которые занимают фасадными работами, два человека сейчас вокруг убирают отмостку, будет новая отмостка. Hastahaneniñ diger korpusları kapital şekilde tamir etilüvi içün leyha-smeta vesiqalar azırlanuvına 25 million ruble nazarda tutula. Bu işler 2021 senege planlaştırıla. Ну, это здание детской поликлиники. Это у нас регистратура со всей информацией. В этом крыле у нас ведут прием врачи-педиатры. Bu ise stomatologiya bölügi. Mında evelleri ağaç pencereler tura edi. Şimdi olarnı plastikke deñiştirdiler. Bu işlerniñ tek bir qısmı. Binalarnıñ tışqı körünişi şimdi 70 fayızğa azır. Obyektlerde işler avgust ayında başlandı ve plan boyunca dekabrde yekünlenmek kerek. Ayşe Şulakova, Sabina Deniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün Cürçi rayonı. Aqmescitte Kolos Limen adlı tarihiy arheologik müzey qoruğınıñ kapital tamiratı yekünleyata. Federal maqsatlı programma çerçivesinde oña qararnen 12 million ruble ayırdılar. Obyekt 80 fayızğa azır. Binanı tanımaq mümkün olacaqmı? Bunı Lenuza Burseitova bile. Natalya Kukleva Kolos Limen antik şeeriniñ territoriyasını ğurur ile köstere. Ayta ki, tamirat keçirilgen vaqıt episi ziyaretçilerni tamam şu yerde qabul ettiler. Достаточно популярностью пользуются у наших отдыхающих. Практически. Постоянно у нас здесь люди. Проводим здесь экскурсии, рассказываем о том, чем занимались, как жили. Kolos Limen Qırımnıñ ğarbiy tarafında büyük antik şeerlerden biridir. Onıñ temeli milâttan evel dörtünci asırda qoyulğan edi. Müzeyniñ binasında içki işler yekünleneyata, divarlar ve taban aman-aman azır, yañı pencereler yerleştirildi. На данном этапе выполнено 80 процентов работ. Сейчас заканчивается производство забора, ограждения. Также ведутся параллельно работы по благоустройству. Планируем закончить в наикратчайшие сроки. Müzeyniñ territoriyasında talda olması içün asma skemleler ve urnalar yerleştirilecek. Müessiseniñ içinde yañı zemaneviy donatma peyda olacaq. Vitrinalar satın alınacaq, yañı ekspozitsiyalar açılacaq. Qıynalıp yürgen grajdanlar içün de şarait yaratılacaq. Ограждение, освещение, все будет выполнено в соответствии с современными требованиями по безопасности. Пройдет благоустройство и озеленение, да, появятся замечательные клумбы. İçki işlerni aynıñ soñunace yekünlemege planlaştıralar. Tışqı işler ise kelecek seneniñ mart ayınace sürecek. Kapital tamirattan soñ qırmızı kirpiçten tiklengen bina öz tanılğan körünişini saqlap qalacaq. Amma onıñ içi zemaneviy şekilde donatılacaq. Lenuza Borseyitova, Vitaliy Golubev, Millet içün Aqmescit. Qırım Cumhuriyetinde nam qazanğan artist, tenor sesiniñ ve şahsiy mototsikliniñ saibi. 58 yaşlı Oleg Paliyni onıñ studentleri böyle añlatalar. Aqiqiy bayker öz ömürini olacaq zenaatına nasıl bağışlanğanı aqta Güzel Mambetova tarif ete. Birinci baqışta demir at üstünde sert bayker, amma yaqınca tanış olğan soñ onıñ aqta çoq meraqlı şey bilmek mümkün. 58 yaşlı Oleg Paliy bayker olmaqtan ğayrı sanat insanı. Muzıkal oquv yurtnı eki çalğı fen boyunca muvafaqiyet ile yekünledi. Bu saksofon ve vokal. Amma konservatoriyağa oqumağa kirgende kene de birisini seçmek kerek oldı. У меня в семье все пели. Никакого труда не составляло там спеть какую-то народную песню, акапельно или под аккомпанемент гитары спеть Сличенко. Ну, в общем, это было нормальный, нормальным форматом моей жизни. А потом на моем пути встретились люди, которые сказали, ну почему же ты не занимаешься этим профессионально? Böyle etip o vokalcı oldı. Boş vaqıtını Oleg Paliy qorantasınen keçire. Ömür arqadaşınen eñ çoq sevgen şeyleri bu mototsiklde seyahatlar. Qoranta başınıñ fikirince avtomobilniñ dümeni ögünde azatlıq duyğularını is etmek mümkün degil. Teatr aktörniñ yaşayışında büyük yerni ala. O sanada obrazlarnı deñiştire ve sıq alda gastrollerde buluna. Onıñ içün bu alışıqlı yaşayış tarzı. Er bir işte ömür arqadaşı qol tuta. Как-то так все сошлось, что у нас, наверное, одни увлечения, один взгляд на жизнь, один взгляд э, на многие вещи в этой жизни. Э, Мы вместе готовы сорваться, уехать куда-то. Adetince baykerler rok muzıkanı seveler, amma Oleg Paliyniñ repertuarı romanslardan ibaret. O özü çalıp yırlamaqtan ğayrı müellif yırlarını uydura. А значит, нельзя расставаться. Artist bu noqtada toqtalmağa niyeti yoq, özüni vokal derslerini berüvde köre. Ayta ki, oca zenaatında eñ müimi bu ögretmekten ğayrı, özüñ de ögrenmek kerekliginde. Güzel Mambetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Bağçasaray rayonı. Bugün Halqara aşçılar künü qayd etile. Bayramğa bağışlap Qara deñiz flotunıñ bazalarından birinde Aqyarda çeşit milliy yemekler festivali keçirildi. Bu aqta tafsilâtlarnı Sultane Bakal tarif ete. Kulinar festivalinde rus, ukrain, kuban, japon ve atta tay yemekleri taqdim etildi. Bu yerde ise qırımtatar milliy yemeklerini köremiz. Olarnıñ arasında şorba, qavurılğan qoy qaburğaları, samsalar, çufutqale salatası ve, elbette, hoşaf içimligi. Rufina Guseynova qazaqlardan. O, endi 12 yıldan berli arbiy aşçı olıp çalışa. Ayta ki, qırımtatar milliy yemeklerini taqdim etmege qarar alğanınıñ sebebi, bu millet oña ruh ceetten pek yaqın olğanınen bağlı. Самое вкусное, по моему мнению, это ребрышки с картошкой. Бараньи ребрышки запекаются, молодая картошка целиком тоже также запекается в духовке. Festivalde çeşit börekler, köbeteler, blinçikler, rastigay, vatruşka, hvorost ve atta karavaylar taqdim etildi. Yelena Çehetskaya aytqanına köre, arbiy qısımlarnıñ aşhanelerinde er ay milliy yemekler künleri keçirile. Bugün Yelena rus yemeklerini pişirdi. Кухня выбирается. Каждый раз разное, чтобы питающимся было интересно, чтобы они узнали традиции разных стран. Мы решили познакомить всех военнослужащих, потому что многие, к сожалению, не знают русских традиций, именно с русской национальной кухней. Gaz ve kerosin gorelkalar ve suv taşımaq içün mahsus şeyler festivalde em de arbiy tarla şaraitinde qullanğan tertibat kösterildi. Переноска воды трехлитровая, резиновая, прокладка, наверное. В нее можно набрать воды, например, где-то на марше, если вы группой двигаетесь где-то в полях, э, для того, чтобы э, не останавливаться, можно, в принципе, через нее на ходу выпить воды. Birinci yerge Novorossiysk deñiz bazası ve 133-nci maddiy-tehnik teminlev brigadası çıqtılar. Ekinci yerge Qara deñiz flotunıñ flagmanı Moskva adlı raketa kreyseriniñ taqımı nail oldı. Olar japon yemeklerini taqdim ettiler. Sultane Bakal, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqyar. Şimdiki daqiqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.